Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩtĩkĩla ũkosowa nĩ ene nthĩ nĩkwĩthĩwa avalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake vaa Kenya. Mule eweta kana kũvika vau, kĩla kyeteletwe nĩ Ruto kwĩvetanga ũtongoinĩ nĩkwĩthĩwa anangĩte ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, ũla oyu mũyumbe ũkũweta ta welekele kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. O ta ũu nĩmamataa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ na ĩla ya Kitui, na mũno ala me kyamanĩ kya Wiper, kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya kwĩvetangana na ngusanĩsyo ila itonya kwonzya kyama kĩĩ. Boniface. Aineenea kĩsionĩ kya Sengani kũya Tala Matũngũlũ, mũyumbe Stephen Mutinda Mule aweta kana ĩvinda ya kũkenga ene nthĩ ma Kenya nĩthelete, na kĩla kyonekete kya silikalĩ ya ũmũnthĩ ungu wa President William Ruto nĩ kũkenga ene nthĩ na kũmavathĩĩa maũndũ mate kwĩanĩa. Na ũũ nĩ wonany'o wa kana President William Ruto akenũka nthĩnĩ wa ũsũkũani wa mwaka wa 2027. Siku za kuandaa Wakenya zimefika mwisho. Siku za kutenga zimefika mwisho. Siku za 40, siku za mwizi ni 40. Na wacha kukemea watoto wa kukuambia, "Ruto must go." You will go. Kwa sababu hao watoto wamekosa ajira, ulidanganya mama zao, mama mboga, ukadanganya vijana, umeharibu matibabu Kenya hii, umeharibu elimu Kenya hii. Kĩla tũkwatenwe naku nĩ Ngai, nayo 2027 ĩtwĩkwatana naku. Na Mũtũri aikũlya mwanae aadaptiawa kyaũ? Eka ũmwe aĩ competent wa Attorney General. Muturi was not competent as Attorney General. You are the incompetent president of Republic of Kenya. Vaa iweta kana no nginya President Ruto ethukĩĩsye wasya wa ene nthĩ na kũeka ũthata kana kũsiĩĩa kĩla ene nthĩ meũweta yĩla meũmũkosoa. Aiweta President Ruto na silikalĩ yake ta manangĩte ũthũkũmi wa Kenya nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o, kĩsomo, mawĩa na masivitalĩ kana maũndũnĩ ma ũiiti. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, wacha kutisha Wakenya. Na ilikuambia hata ukitaka, fanya Raila akuwe vice president. Hakuna uongozi mtaona 2027. Wakenya wamechoka na nyinyi. Vijana ni hao wamemaliza university. Hawana ajira. Na kila mahali ukienda ni kutenga. Utatenga mpaka lini? Maneno ya kushika watoto mateka lazima iishe Kenya hii. Ĩno ũneeni wakĩweta ũthũkũmi wa President William Ruto ta ũtongoi mũkulumanu na ũtatonya ũtethya mwene nthĩ wa Kenya, na kĩla mwene nthĩ wa Kenya ũsyaĩĩsye nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũtongoesya nthĩ ĩno kumana na ũtongoi mũthũku ũla ũendee. You cannot run away from the responsibility of adopting our kids. I will remain firm, I will tell you the truth, and I'm not scared of you. It's as simple as that. Nona kĩveti kyambĩĩa ũthelea. Kambĩsĩa. Umedanganya Wakenya hapa ati unatengeneza matibabu. Aũme amumia ami mwikava mwaseũvisye maũndũ menyu mwauma silikalĩ. Retirees ila ingĩ syĩtwa syĩ Kenya kũitathĩnie syavika mwĩso. Wooka wananga NHIF, watũetee shisha. Na no kana kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, mũyumbe ũyũ nĩwamakũlya amemba ma mbunge sya kaũntĩ, na mũno kaũntĩnĩ ya Masakũ na ya Kitui kwĩthĩwa na ũmwe na kwĩthĩwa na ngwatanĩo ĩtonya kũkwata mbau ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident kana kya ũsumbĩ vaa Kenya. Kĩvũthya kĩla mũonya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka 2027 mũkatwĩthĩa. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka asya ndeenda kĩ kĩatĩĩwe ĩana kwa ĩana. Nũndũ kĩvũthya kyokyo kĩũtuma twasya ũsumbĩ. Na vala twĩsĩla, tũkatia twathambya Ũkamba. Thĩna ũsu wĩ o Kitui. Na yu nũetiwe Masakũ. Na mwĩeteela, ala tũkwete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tũtembea nake tũvithye wĩ ũvũngũ. Kuma Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.